Aa, siuassisi. Ingilagu. Uanga aqaguulaarpunga, saqqummiussallunga uffaqqammersunga. Imaattoq aalariga. Høretelefonikka. Taava qamariski underbukser. Kammalaatinnguinniikami. Taanna cowboy. Massakkununa, ja. Anilerpunga. Taava immaqa halv time, 45 minut tappikaniissuunga. Tassa eqqaaniarujoorpunga. Taava elektrisk skateboarderluni nunaqaaq. Kisianni aqagulluni uanga filmerusuppallaanngilaq orlikkulaarnialeqaanga. Taava, ja, massakkut høretelefonit aaserpakka, taava ski underbukser. Taava immaqa oqaloqatigilaarlugit ingerlaqqikkumaarpunga arlaannik illoqarfimmeeratillugit. Med det der steak and cheese. Tassa massakkut Subwaymeerujoorpunga. Sandwichimik bestileqqammerpunga. Taava maanna nererujuusuara. Naluara susinnarlunga nereeruma ilumut aamma illoqarfimmi anerujuussasunga. Tassa massakkut eqqissisimaarujoorpunga. Aatsaat honningkogami. Kisilaginnarmi. Siaqa. Tassa eqqarsarpunga anaanamukarniarlunga ippassaq pulaariartarakku. Taava Alternativet pisitinngitsoorpara oqarnikuugama Alternativet piserusulluni. Taava erniinnaq anaanamukassuunga. Saarunmarli. Ullaaq ima aatsaartikkakka. Ima iternialerpunga taava. Ila. Seqinnermi. Atataminniitanga. Aatsa pitiskat. Aatsa. Atataminniitanga. Atte. Ila. Nerisassaa ikiliartuaa. Tassa ingerlaqqippunga. Ilimanni angerlalersunga. Ja, taava arlaannik tamuulaassanik pisissuunga imaattoq. Nituma. Naluara aneeqqissinnarlunga suli silaginnaani. Tassa takujumaarpara. Takuss. Takuss. Tassa uannut iseqqammerpunga. Eqqissilaariarlunga. Taava Netumukarumaarpunga arlaannik tamunaassanik pisinniarlunga. Ja, naluara skateboardeqqissinnarlunga. Silaginnaq. Tassa takujumaarpara. Taakku qanormaa elektrisk kageboksi atuaqatininninngaanniit pisaanikuugakkit 500 kronerlugit. Batteria anginerpaaq, 25, 30 kilometer qanormaanna. Fuld batteri ingerlassinnaapput. Taava 40 kilometer i timen sukkatigisumik aamma qanormaanna ingerlasinnaallutik. Kisianni 25 kilometer missaani qanormaanna skateboardersinnaavunga, batteria sådan cirka 25 kilometer. Nuanneqaaq, aamma illoqarfimmiillunga aamma det går meget hurtigt. Tassa massakkut Notamigalerpunga arlaannik illugisaannik pisinnarlunga. Ippassaq erneqartiorsuaq qanormaanna uanniitissaagaluarami. Kisianni corona taanna virusi på grund af det, taava ullumi ilaginnavianngilara 14 dage. Takinnavianngilara 14 dage. Ulloq aamma 14-inngilaq takinikuunngilara. Taava maqaaseqaara qilanaaratsigalunga takisissaallugu kisianni takinngitsoorpara. Kisianni taanna FaceTime-eqattaarpara. Kisianni maqaaseqaara suna eqillugu apaqattaarlugu. Taava atuartissaanngillat ullut 14-it. Uanga privat virksomhedimiikkatta, byg eller håndværker, taava suliartortarpugut. Taava aamma malunnaqaaq busseraangama qanormaanna inuit amerlisartigalugit massakkut bussissaarput. Qanormaa ataasinngormat, marluk pingasunngormat busserama ullaaq inuit marluinnaat uanga, vi var kun to i bussen. Inuit qanoq bussissaarlutik. Taava qanormaanna bussi ilaassiuani isertarpugut, taava massakkut qeqqani anisarfiani isertarpugut. Qanormaa bussiffiit aamma arlaannik tunillatsinnginnassagami. Ja, taava massakkut, ja, Netumi. Tassa qisuilluni TikTokilerpunga filmeritaa. Yes. Immaqa aamma aniilaarumaarpunga qanormaanna. Skateboardillu qanormaanna. Qulleqannginnama taava skateboardinut taava qulleqartartussaagami. Taava ilimanni jeg vil køre på sti. Ja, kisianni massakkut filmerujulerpunga. Tassa massakkut igarujoorpunga neqi. Taavalu aamma torersaassariaqaqaanga. Kisianni qajaataa illumikkut qasippunga. Yes. Tassa neriuppunga ilimanni aniilaarumaartunga skateboardillu. Kisianni qalaariarlunga. Kan du se mig? Ja, det kan jeg. Altså, der. Tassa filmerujoorpunga. Ja, nuanneqaaq. Kisianni taava ullumikkut unitsitariaqarpara. Sivisunaartumik vlogginikuunngilanga pissutigalugu qanormaanna. Weekenderluta erneralu assiliivigut taskiani iligakku taava puigortoorlugu taava assiliivigut qanormaanna angerlarsimaffianiilluni. Ja, taava ippassaq aavara. Ja, naa ippassaq aatsaat aavara. Taava ullumikkut aatsaat vloggimik sanaavunga. Yes. Taava ullumikkut unippunga. Taava tulliani takiriu.